Vaiser lahti, siis on kuulda. Katso lihtsalt. Läheme paremale. Hiljem, praegu liiga vara tankimiseks. Kuna mul on nii udune see Vaiser. Mul on nii. See on küll hea, see on clean. Ja me lähme kohe paremale, vaata tead küll see foori juures kohe paremale, nagu me eelmine kord läksime.
me tohib vahetada, lähme vahetada. Ja ma mõtlesin, et see TFC juures on suurem see vaata. Võeti parkimiskohad on. Ilma, siin on üks ka. Let's roll out Autobots. Let's roll Autobots. Ei, see on juba. Ma ei tea. Paremale. Seal kuskil tökkavad küll, et ma olen jätnud tiklipoest ära, et need on nagu seal kuskil kubad, vaat see tänav peab. Nii rändaks pool. Ja ma lasen tühjemaks, millega ma nägin. Õppesõit. See. Me ei jõua nagu üle siit. Ja siis seal läheb... Ja praegu jääb siin seisma, aga... Ma tean, jah. Mul oleks peaaegu välja suretada, ma tundsin, kuidas see korraks tõmbas.
ju kõik sees ei. Ma arvan, et ma lähen mööda, kus võib võtta. Ma panin ta kõrval, lihtsalt ta ei lasknud mind siia. Ja ta ei lasknud mind sinna, ta hakkas lihtsalt tagasi panema kohe, kui ta kõrvale tuli. Ja ma ütlen, ma läksin kõrvale, et ma ei gaasi lihtsalt ei lasknud mind. Jaa. Noh. See valge läheb, ei lähe. No ma ei tea, ei. Oh, lähed. See võib olla tegelikult tööauto ikkagi, vaata, siis on pohvi.